Ehón mani ki añí onoráre Mog bagiye 350 foijjonto Arkanor zobinottí manúic háñza félaiye, hínte hodún manúic mari félaiye, goda haliyar party anot mariyó, hodún fuain 60 zon foijjonto manúic mari félaiye, buri hoór guli mariyóre, híntalla aró hodún mari félaiye, mor báiyain ókkol, tara mani ki tarare gosá diyé de fuain ókkol, itarare military maribar agotí tará mari félai hoi, tará mari no félaibo no báiyain ókkol. Hóbordar, tuáñra yalóti hóciyar óile hoi zagói kome, tuáñrar engori sem mare de, engori galagali gore de, tuáñra enken háiya corom tuáñrar bútore nai, bicí afsus lage. Añáráre social mediar mare de, agore zodi hono ekzone zodi tuáñrar nani ebbana zara barabor gail dito, añára zaitam goi. Kiyólla, tuáñrare lola no gorer, tuáñrar lomici komottí, tuáñra komor dil fitta fari félaiyo tuáñra komore. Kome tuáñrare dekíle sem mare, tuáñrar hotá fúnile sem mare. Tuáñra de Mogol loi mili mili óre de Rohingya ókkolore baijja, baijja, baijja de Rohingya ókkolore gulami zindigittí, azadi zindigit mara aito no dor. Hé? Aijja ARSA jomat zibá aiccé, ibáre yó dafa baiyo tuáñra kemor bútore, ibá táke dóile tuáñrar lai muckil ói zargói. Tuáñra aijja hítarar gurufot mare tuáñrar fucák loiyére mani ki tarar fucák estemal gorá bai bade, tuáñra mone hoódde óile APBn or fulicor uniform estemal goror, yáto tuáñra RAB or uniform estemal goror, yáto tuáñra ARSA r uniform estemal goror, tarfore ze goijjé tar matár uore tuli dor, hosori tuáñra gorí bade tuáñra nirdoc maincór matár uore tuli dor. Aijja zedún crime goijjó, tuáñra aijja tuáñrar gurufottí aijja Fozil Kobir zetará, aijja komor fucá óite komore zulum goijjé de, kotol goijjé de, ín beggún tuáñrar guruf no niki? Aijja ARSA jomat ibá hunte aiccé de, ibá Pakistanottí, naki Afganistanottí, naki Bangladecottí, naki hunte aiccé de ibá? Ibá uiththé de tuáñrar ARSA r fuaindor bútorottí no ni? Tuáñrar ARSA r fuain no ni, ARSA mare asé de ine? Zine tará hók jomat tuadde, hók jomat nafa tuáñrar bútore 40 45 bosór foijjonto. Kiyór baf mori giyé goi jomat ibálla buriyóre, kiyór bái mori giyé goi, aijja zin asé ín juan óiye deri. Munafek ókkol tái no fare no ni, beggún nili giyé no ni? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat ulama ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar hadem, onorar muúntu part 319 nombor part loiyóre cumar óilam. Allah gorok añí gunágarore sóigan hoibílla, onora nekkar ókkolore sóigan fúni amol goríbilla toufik douk. Amin. Zedún báinde dua dorhás goijjé, Allah pake fottí zonor duare kobul gorok. Amin. Ar zedún báinde dan sodka goijjé, fottí zonor dan sodkare Allah kobul ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Muúmikki Allah pake beca beci dan sodka gorí faribílla toufik douk. Amin. Gazar edde Filistinor musolmanore Allah pake joldittú joldi nijat ata gorok, tarare hoiya huwa cizore wapes ata gorok. Amin. Arkanor zobinor mozlumore Allah pake asmanottí zobinottí zeto kisime muckilat asé beggúnottí hefazot gorok. Amin ya rabbal alamin. Mor báin ókkol, onorar muúntu beci urgent, important ekkán mani ki dorhari, emergency ekkán hóbor loiyóre cumar óilam. Onorare añí dui ek dinor agottí hoilam de onorattú kiyal táibo. Arkanor zobinot mare boro jong óibo, onorattú yad táibo hotá yián. Arkanor zobinot boro jong óibo, zibát mare bekosur Rohingya ókkol beca beci mar háibo. Jong ór yó Rohingya mar yó hár. Mor báin ókkol, onora añí hoilam de Allar waste dui ek dinor, tin din, ek dinor agottí diya. Onorattú diyan táibo, yáto kiyal táibo. Toi ehón halot beci nazuk Arkanor. Toi añí part yiánor mare onorare ulla cúrut mare añí hotá hoiyum de Arkanor halot, emergencyr hóbor. Kuccú báiyain loiyóre zogazog goijjílam, kuccú halot fúnedde Arkanor beci nazuk, beci komzur. Mongdo, Butidong, héndilla mani ki Rasidong, héndilla Chauto, Palawa, Pauto, Mebong, héndilla Mamra, Taitui, e zaga inot mare hodún manúic missing ói giyói, tuwai nafar. Total manúic tuwai nafar de, héçe bútore 350 zon manúic tuwai nafar, mor báin ókkol, 350 zonor 350 family. Héçe bútore hon rohomor manúic igín, héçe bútore 15 bosóror uore, 20 bosór, 25 bosór, 27 bosór, héndilla 30 bosór, 34 bosór, 45 bosór, 40 bosór, 46 bosór, 50 bosór zai asé, hom, 60 edde 70 bosór za hom. Manúic igínoré aziya loi zaigói de tokriban 18 dinor, kucú kucú zagat mare manúic loi zaigói de 15 dinor, kucú zagat mare 12 din, kucú zagat mare 1 mac foijjonto óiye buliyóre riportot mare zana zar. To manúic igín giyé hoçé, manúic igínoré loi zaiyé hoçé, raikké hoçé? Sowal forer. Manúic igín asé né? Aziya tuáñra Arkanot mare lorai ódde inor babote hotá hoiddé. Manúic dóri loi zar goi de inor babote hotá no hoór, manúic more de inor babote hotá hoiddé. Hodún morer manúic, hodún maijjé, hodún moijjé, hodún lac faiyé, haré hone maijjé de, hotá igín hoiddé añára. 350 zon manúic igín giyé hoçé, inor babote añára to hotá no hoi. Inor information ehón aññí faidde. Zaga zedugún zagar nam dóijje onoráre, abbar zaga inor nam dóri dóile onorátte muckil ói zaibo de hísabe. 18 din, 12 din, 15 din, mac foijjonto óiye héndilla manúic igín tuwai no far family member ókkole. Hodún family ókkole az foijjonto to hárai félaiye, fuain mari félaiye, yáto góror uzi mari félaiye, yáto bái mari félaiye, yáto zamai mari félaiye. Mor báiyain ól, manúic igínoré dóijje de, Mog bagiye dóijje, Mog bagiye dóijje de manúic igínoré tin kisímma karon loiyóre dóijje. Ho kisímma? Tin kisímma reason loiyóre dóijje, waja loiyóre dóijje. Ek kisímma waja óiye de ki, manúic igínoré dóijje de, manúic igínor zimmadar uggúa banai diyé, ekkán farat mare aññí bade. Ekkán miyónet mare 10cán fara óde óile ekkán farat mare uggúa zimmadar banai diyé, zimmadar íbaré hoódde ki, tuáñrar farattí 30 zon, 50 zon añáráre nojowan di faran foribó, 18 bosóijja, gafire, dhoóñr, héndilla mane ki hátiyar dóri billai. Toi zibáre zimmadar banaiyé íbaye hoódde añára keéngorí diyón? Añárar fuain óile né añára di farir. Oinno maincór fuain keéngorí diyón? Agar zodi tui zodi toré thaim di di 3 din, 4 din, 5 din, inor bútore tui manúic zodi di no faror, tui zeéngorí dibi dogói, yían aññí nisiní, añáttu manúic lager. 30 zon demand goijjé de ítatte 30 zon di faran foribó. 50 zon demand goijjé de ítatte 50 zon di faran foribó. Bad zagat mare manúic hom de hísabe 20 zon, 10 zon foijjonto uddúa group dibillai tará demand ókkol goijjé. Kiyóre 7 din, kiyóre 3 din, kiyóre 4 din, kiyóre 1 din, kiyóre mane ki 12 gonta, kiyóre 6 gonta thaim di. Ar zeén manúic lager, thaim dibar bokto thaim nái añárattú. Toi ítara mane ki kuccú kuccú manúic diyé, dhorai baze, tarár uore beci pressure ókkol diyé, tará hoór, toi manúic inor uore zor foribó de hísabe. Onoráre aññí hotá buzái diyum, onorá buzíba. Zehón manúic no de, military mare, hár no fulicot, hár zangán hone dibo? Hár maáinde hár fuaingán dibo hosái? Dibo né hone? No dibo to. Aró Mogore, ze Moge almost zulumot mare ehón filhal asé. Toi tará hoiyóre giyó goi, thaimor uore zehón no de, ziínoré zimmadari diyé, íte óite, ítar family só óite. Sirif maila fuaingínoré rai diyé de. Fura fura family loi zaigói de, handa dóra gorér añáre buzár. Mor báiyain ól, aññí sirif onorár nam no dóri koumoré zanai di fariyum. Koumor ziín lidar ókkol asé, ziíne koumolla ham gorér, hókkor uore ítarar hásé foóñsai di fariyum Allar waste. Añár zimmadari yían. Aññí midiya hísabe onoráre sirif onorá hoibá de cis ígin, hár ekkán cis onorá añáre dilé yó aññí hár ekkán jinis eçé dahái no fari, hoi no fari. Yálla yían onoráttu buzán foribó, íbaré to añára fura report donor fore íba fura report kiyólla no hoó. Toi ei etobare kuccú kuccú cis añára zani fúniyóre luka félai, kiyólla onorár zanor uore hótara no fán, onorár malor uore hótara no fán, yían onoráttu buzán foribó. E manúic gínoré mor hozorot ól, aziya mac foijjonto ói giyé goi, kiyótte 15 din, kiyótte 18 din. Manúic gínor honó hóbor nái. Manúic igínor babote fusár gorédde óile ítare aró hoódde ki, toré yó loi zaiyum goi, tui zodi arekbar fusár gorédde óile. Fusár goré diyé hon rohomor manúic, kiyór maye, kiyór bóine, kiyór gura gura bóin, kiyór gura fuain. Uore manúic sámme aái no farer, beggún lukai táke. Hálot eddúr foijjonto ói giyé goi, Rohingyar fuaindór guzara gorón, solasol gorón beci muckil ói giyé. Ehón mor hozorot ól, manúic igíne añáre zehón hóbor yían diyé, iín beggún Mog bagiye hoçé raikké, ítarar sáte ki suluk gorér, ar ítara asé né, ar ítara nái, yían Allah behétor zane. Same mamala Bangladecór muhájer kemot mariyó. RSO ye zobordosti goríyore fuain ókkolore dórer, sorkaror ziín niki zimmadar ókkol asé héçe, ítarar pawar loiyore, ítarare fucá di baade, hákikot uñror tobkat mare cisín hoói no fare, ítara mane ki manúic ókkolore dóronor zoriya. Fara háli ói giyói goi, kafi foille, kafi ordar foille zindala thánda ói zagói fara. Héndilla ói giyói kemp ókkol. Honikka nili no farer, zare zeddúrot fare eddúrot mare, horza faiyore zobordosti gorí loi zargói. 3 dinor agotí 30 cúa fua RSO r fuainde Mog bagire gosá diye, íinore Bácon Sóror ínte títai, héndilla Bandarbanot mare foóñsaiye, ínte transfer goijjé Arkanot. Arkanor Mog ókkole risib goijjé. Fuain gínore zobordosti gorí, honó training sára, endilla duk mehénnot gorí háde Rohingya maáindor fuain ókkol. Zendilla Arkanor zobinot 350 manúic missing óiye, héndilla 30 zoinna, 10 zoinna, tin zoinna, fañs zoinna, 15 zoinna, total kemor bútore manúic ehón tuwai no fadde hóbor aiyér dé, cót háñse háñse manúic tuwai no far buli hóbor aiyér. Añárar Moulana Iliyas sábe binnar ziyán niki bidiyot mare hoiyé, 30 zon maincór bútore sóuwa manúic wafes aiccé, se mamala yían Arkanor zobinot óiye. 37 zoinna gurufot mare sirif háñt zon, háñt zon yó ekbarot aiccé dé no. Aziya Moge Rohingya hodún maijjé dé, yían aziya añára party yíanor mare kiliyar goríyore saimor báinor. Mobail hátot loi koumor dorot zodi táke dé óile, ar koumor bútore hoi no fare dé, begairot itarar muúntu loi fúni, tarattú gairot aiyé fán, tarar zimmadari tara yad gorí fare fán. Rohingya hodún mari félaiye dé, Rohingyar uore jenosaid goijjé dé, 16, 17, 12, 13, 14t, ehón jenosaid dui bar Rohingyar uore Moge gorér, keéngoríyore? RSO r zimmadar ókkolore thiañ di, Rohingyar fuain zedún asé, uggúa fuar fisali 5,000 thiañ, 10,000 thiañ, 12,000 thiañ dóre, 100 fuain diyé dé óile, 5 lak, 10 lak no fanné mor báiyain ól. Toi héndilla harfawá hone dibou? Roconor sáte hoó dé óile fuain dibou né honikka? Honikkiye no dibou. Tarar maáinde hóbor iín faiyé, héndilla midiyar through, gurufar through, oinno oinno social midiyar through. Faanor fore fuain ókkol maa félai di giyói goi, bibi félai di giyói goi, masum bacca félai zaiyói goi, héndilla cúddor bóin félai zaiyói goi, gura gura mane ki, bura bura iínore félai giyói goi, héndilla adoijja cis ókkol félai félai giyói goi, gór félai giyói goi, fara félai giyói goi, elóm félai giyói goi, 12-13 házar thiañ beton fade héndilla ham félai giyói goi, aziya hodún fuain ókkol ehón luki giyói goi, hár zalani, RSO r fuaindor zalani. RSO ye, yían mare aró ki hoór? Okolenga hoódde ite, ite hoódde maincé añárar cánot mare tomul lagadde, añárar fuaindóre añára tuaidde, añára honikkar fuaindóre loidde no, añárar fuain ókkol tockilot mare nuaidde yíanolla buli añára fuain añárar gínoré añára sai, añárar gín nuaidde yíanolla zobordosti gorí añára taráre tulidde. Yían ekkán mane ki koumor zehenottí, mane ki ugán házi zago fán, tará zobordosti gorédde yían házi zago fán. Koumoré buzar ekkán, gorér arekkán. Mar hozorot ól, aró Kokolenga ye hoódde bois yíanor mare, 8,000 tarátti fous asé, iín tuwai no far RSO r fous ókkol, iín házi giyói goi, aziya tor 8,000 fous tor sát no dedde óile, toré biccác no gorédde óile, toi toré koume keéngorí biccác goríbou? Tui to sur, tui to zulumkur, tui to dhaháit, tui to cóndorasi, tui to goddar, koumor háiyan tui, tui sair thénga januarottú boro obottor. Aziya tui ze hórkot gorór kemor bútore, hodún manúic aziya Mogor hátot mare foóñsi giyói goi. Moge híinoré, hóroinoré, bage faile zendilla kúci ó, héndilla Mog kúci óiye. Rohingyar fuain ókkol, ziíne guli dóijje, onora fothó aññí eçé dahái di óile, bicí báiyain de ar aññí arekkán hotá yían mare zehénot mare foijjé, ó báiyain ól, añárar nojuwan ókkol, gura gura fuain ókkole hátiyar dóijje ri, thík asé. Tuáñra fothó igínoré kiyólla social midiyar mare durór, gurufot kiyólla durór, ar honó ham nái né ki tuáñrattí? Tuáñr bái óito kiyólla íba, tuáñr baf óito kiyólla, tuáñr fua óito kiyólla, tuáñr kúne ristadar óito kiyólla, tuñí fothó yían ar zone tuillé dé óile tuñí bordac goríba né? Nogoríba to. Toi tuñí ki buzíyoré tuilló dé fothó igín? Aziya héndilla fothó ókkol duródde tuáñra social midiyar mare. Aziya héndilla mane ki Mogoré tuáñra sóbut dódde ri, dór fuain igín igín militarit mare goillé dé. Aziya kiyé durótti te fothó mari mariyóre, kemot mare, Bangladecót mare, groundot mare, durótti fothó mari mari tarár fothó ókkoloré publish gorér. Ó báiyain ól, tuáñra bolke aró cupaibá de zagat mare, tarár proof ókkol, tarár forman ókkol tuáñra ducmonoré doódde né ki igín? Tuáñrare Allar waste hoó zar, écok cis, beca beci báiyain de añáre no dohóle, cót cót Armir fucák loiyóre, endilla am fucák loiyóre guli dóri dóriyóre foto ókkol diyé dé. Añára saitám no faittám niki ín daháiyóre koumoré. Ín ducmonor muka noóibo né, ducmonor faida noóibo né, foto ín dodde, tuáñra kiyólla dodde foto ígin. Allar waste please tuáñra muúmikká endilla foto nodiba buli añí acá gorír. Zínor zoriya tarár family aziya tái no farer, taráre to aziya no basi faribó, haliya no basi faribó, zetókkol te mari fare ducmonoré etókkol basi faribó dé. Agar Huda nasta Allah no gorok, military ya zendilla zargói, héndilla zodi zagói dé óile, aidda haliya ódode hár cíkar foribó, Mogor cíkar no foribó, faní gín beggúnor list asé ki nái? Asé né? Toi tuáñra aró zaiyóre uska dór, tarár foto ókkolore gurufe gurufe share gorór, ijazot loiyóre tuñí gurufot mari share gorór dé tarár foto. Yíanor mari ki luksani ki faida tuñí sinó né? Tuñí to fokor gorór dé añár koume hátiyar dóijje, toi tuáñr koumor, tuáñr Rohingya bái báiye hátiyar dóijje, tuñí yó to Rohingya, tuñí yó dé añí dóri faittám to hátiyar. Toi tuñí yó dé añí hátiyar dóri billa, tuñí yó dé añí zainné, no zai bade aró tará dóijje dé, tarár aró nilam dir, ducmonoré aró zanai dir. Toi mor báiyain ól, iyót mara sirif báiyaindóre Allar waste aros gorír, tuáñra meharbani goríyóre índilla armit mare dhúikké dé fuain ókkolor foto no diba buliyóre. Ehón aiyára RSO zibá niki asé, itar kuccú report, ite Mogol loiyóre deal gorí baade, Mogol loi deal gorí Mogore hodún fuain dibo dé yían, onora beggúne hoi faro. Fuain ókkol deriyó, fuain ókkol foóñseriyó. Toi bage hóron faile kúci no, héndilla Mog bagi kúci ó. Inore horé estemal gorér, inore dhal banar hoçé, militaryr muúntu dhal banar, ó báiyain ól. Onora yían hoi faro né, 350 manúic, Pautó lóti Mongdó, Mongdó lóti Butidong, Butidong lóti Cokdó, Cokdó lóti Aikka foijjonto 350 manúic missing ói giyé goi. Manúic inor sára mara báippó né, 2012 lóti 2024, aziya 24 foijjonto hodún manúic tará detention-ot mare gola felaiyé, ziyólor bútore gola felaiyé, inolla báippó né tuáñra? Aziya manúic iginore aziya golaiyé hone, in suicide goijjé né? Aziya tuáñra héndilla ducmonoré tuáñra manúic dódde, almost añárar hodún manúic mari felaiyé, tarár zedugún zorurotor ham ókkol asé, gór banam forer, rasta banam forer, tarár honó kam baade ham goram forok, añárar koumoré estemal gorér. Mor hozorot ól. Yar fore mor báiyain ól, yían mare Bangladecót mare tokriban cót háñse háñse fuain tuwa no fadde yían hóbor aiccé. Hínti Molana Iliyas sábe binna ziyán bidiyót mare hoiyé, héçe 30 zon fuaindor bútore bana sóuwa fua basi aiccé dé. Uggwar fuar gusto hánda hánda ói giyé goi. Ín hár zoriya yíanor zimmadar hon, yíanor zimmadar hon, RSO no niki? Ei kokolinga tará, tuipia, tufi, aipia tará, tura no niki? Tura Bangladecit tá né? Tura Rohingya no niki? Tura Rohingya no dóile Rohingya lai kiyólla haz goré dé, ei begairot ókkol, tura te ahol nai né? Gairot nai né? Tura Bangladecót mare zodi tura Bangladecit tó dóile, tura Bangladecit tálla na haz goribi? Tura Rohingyalla ki tó haz goribi? Rohingyalla tura haz goré óito buli aziya tura Mog loiyóre tura deal no goriti, aziya Mogore tura edún fuain no diti. Aziya hodún main fuaindor, zedún fuain ókkolore cóhid gori félaiye, fuain inor maindor sukor faní ókkol forer, ítarar bodduwa ókkol forer, ítarar bura ma dabai háito de, ocúk háito de, héndilla maindor sukor faní forer, masum bacca ókkolor sukor faní forer, guñça guñça family ókkolor sukor faní forer. E goddar ókkol, e háiyan ókkol, januar ókkol, satthénga januar, e RSOr goddar ókkol, turare hoór. Ehón tura zinore fucá diyot, ín turar ducmon bonibo ekdin. Tui agar kotol goijjós dóile, toré yó kotolor sáte Allah pake moot dibo. Tui zulum goijjós dóile, zendilla zulum goijjós, héndilla zulum toré Allah taala dibo. Aziya turálla buriyóre Rohingya mozolum igín, aziya hókotte decót mariyó mehérum ói giyói, turá tonzimolla buriyóre, aziya turálla buri kemot mari aziya cántir sáte tái no farer, aziya kemor bútore tákiyóre turá zodi agar zodi faní no de, éçe foijjonto di farot dóile Arkanot, turá hókkor jomatore di bade kiyólla turá fight gorí no faror. 8000 fuain asé turátte, 8000 fuain kiyólla turár mar nek banabillai, turár bonor nek banabillai, yáto turár zar fuain dibillai, taráre turá hátiyar dóra baiyér de. E begairot ókkol, turár kiyólla hátiyar dóijjot hosái? Turá kiyólla hátiyar dóijjot de? Turá ki sinibi wotonor muhabbot? Woton ki turá ki sinibi? Turá bacenda, turá bacenda ókkol, turá haramkur ókkol, turá aziya decór bacenda no óiti buriyóre, turá aziya añárar nani awaz tuliti, turá hókgan goríti, mokgan no goríti aziya. Januar ókkol, turá aziya januaror hárkot turár bútore. Aziya turá zodi Arkanna zodi no óiti, turá Arkanna no óiti buriyóre aziya añáratte edugún mamala egin sámme añáratte no aito. Aziya turá Arkanna Rohingya hoi bade turá ze hárkot gorór, in to aziya oinno koume dó no goríbo. Tui Bangalla óile zodi Bangalar ikkattí na tui ham goríbi, tui Rohingyar ikkattí kiyólla ham gorór? Toré Rohingyar inte ham goríbilla hone daitto diyé de? Tui aziya Rohingya fokkotte ham gorór de aziya ho bosór óiye? 40, 45 bosór foijjonto Rohingyare ki goijjós tui? Aziya Rohingyare nilam di diyóre Rohingyar nosol ba nosolore mara baiyot. Rohingyar mani ki painsaimmo ókkolore song song gora baiyot. Rohingyar fuaindóre beelom bana baiyot. Rohingyar fuaindóre aziya businessottí mehérum gora baiyot. Baáre nela gorottí mehérum gora baiyot. Gulamittí azadi goittó no dot tui aziya. Inor zimmadar turá no niki? Turá no niki? Nobi Husainnor fak báñgi de dikkótto, tuáñrar fak báñgibar bokto aigiyói goi. Allah taala tuáñra hon zalim beça, tuáñrattú boro boro zalim Feruwainna. Feruwainnare 400 bosór foijjonto Allah pake uggúa matá horóni foijjonto dá no de. Allah taala ye, ei tarár ducmon ókkolore Allah taala muka de, dhél de, dhél di baade tui baade dóribo de. Nobi Husainnore dikkótto, añí kobza gorí félaiyi, neme tók, neme nái, neme tái, itará hon hon hálot. Nobi Husainnor hon dhail bát foijjonto dá no far. Nobi Husainnor kutta ókkol, falok kutta ókkol, kotol kur ókkol hoçé giyói goi. Nobi Husainnor zinda asé né, zinda nái, hái farer né, no farer, uddá fusár no gorér. Ziínoré te raite dine foicá di di solaiye, beton di di solaiye. Tuáñra aziya 8000 manúic, 8000 tuáñrattú fighter asé buli hoór, 8000 fighter gín aziya ducmonoré diyóre, ze ducmone genocide goijjé añárar maa boin ókkolore, rape goijjé, bolatkar goijjé, añárar Painsamure mane ki PSC goijjé, aziya ducmonoré tuáñra keéngoríyore mane ki fuain dór? Tor feçottú, tor beçer feçottú nilai de, tor maar feçottú nilai de, endilla fuain de sára. Hé? Kiyór, tui mane ki, taráttú zibá foicá loiyós, hodin tui rajastri gorí faribi foicá ibá? Hé? Hóbordar, tuáñra yalóti hóciyar óile ói zagói kome, tuáñrare engorí sep mare de, engorí galagali gore de, tuáñra enken háiya corom tuáñrar bútore nái, beci afsús lage. Añáráre social mediar mazé zodi agore zodi honó zone zodi tuáñrar nani ebbana zara barabor gail dito, añára zaitam goi. Kiyólla, tuáñrare lola no gorer, tuáñra lomici komottí, tuáñra komor dil fitta fári félaiyo tuáñra komore. Kome tuáñrare dekíle sep mare, tuáñrar hotá fúnile sep mare. Tuáñra de Mogol loi mili mili ora de Rohingya ókkolore baijja, baijja, baijja ze Rohingya ókkolore gulami zindigittú azadi zindigit mara aito no dór. Hé? Aziya ARSA jomat zibá aiccé, ibáre yó dafa baiyo tuáñra kemor bútore, ibá táke dóile tuáñrar lai muckil ói zargói, tuáñra aziya hítarar gurufot mare tuáñrar fucák loiyére mane ki tarar fucák estemal gorá bai bade, tuáñra mone hoódde óile APBn or fulicor uniform estemal gorór, yáto tuáñra Rifles or uniform estemal gorór, yáto tuáñra ARSA r uniform estemal gorór, tarfore ze goijjé tar matár uore tuli dór, hosóri tuáñra gorí bade tuáñra nirdoc maincór matár uore tuli dór. Aziya zedún crime goijjó, tuáñra aziya tuáñrar gurufottú aziya Fozil Kobir zetará, aziya komor fucá óite komore zulum goijjé de, kotol goijjé de, ín beggún tuáñrar guruf no niki? Aziya ARSA jomat ibá hontú aiccé de, ibá Pakistanottú, naki Afganistanottú, naki Bangladecottú, naki hontú aiccé de ibá? Ibá uiththé de tuáñrar ARSA r fuaindor bútorottú no ni? Tuáñrar ARSA r fuain no ni, ARSA r mare asé de ine? Zine tará hók jomat, tuáñra hók jomat no fa, tuáñrar bútore 40 45 bosór foijjonto. Kiyór baf mori giyé goi jomat ibálla buli re, kiyór bái mori giyé goi, aziya zin asé ín juan óiye de ri. Munafek ókkol tái no fare no ni, beggún nili giyé no ni? Hé? Tuáñrare Mogor gáñthi zaiyóre kobza goijjó hoiyóre video goijjó de, keéngorí maijjé Moge? Tuáñrar bodola hone loiyé? ARSA loiyé de no ni? Aziya ARSA re tuáñra kemor bútore dafa baiyot, fucá estemal goijjot, hodin estemal gorí faribi? Hodin estemal gorí faribi fucá? Aziya ARSA yó zodi tuáñrar nani zodi fucá horoca gorí zodi ham ín goríto, ARSA loi tuáñra loiyóre ki bec kom? Aziya hodún begairot ókkole gali guluc gorér de, ítara zodi gail der bure, añára zodi gail der dóile, ítara loi añára loi ki bec kom? Ítara sair thenga januar óile, añíyo sair thenga januar no óiyum né? Mor bái ól, dil mon saf gorí háraf ói giyé komor. Woton, woton, zatti woton. Añára buzí de woton ki de, añára wotonot táki woton no buzí, aijja añára baár mullukot mare foror háñce háñce táki, añára woton ki de yían sini farir de. Wotonor moza, ze wotonot asé íte sine, wotonot giyé de íte sine de wotonor moza, woton hoó de yían ki de yían. Ó begairot ókkol, woton fora félaiye de begairot ókkol. Rosul sallallahu alaihi wasallame aijja Mokkattú hijrot goijjé de Modinat mare, nizor wotonore no fora, nizor swadis óiye de zagare no fora, wafes kiyólla aiccé de? Aijja añára nize baár mikká zaigói bade nizor wotonore fora félaiye, ó báiyain ól. Ítalla mor báiyain ól, video ibáre begairot ókkolor muúntu loiyóre fúno onora. Ehón mane ki añí onoráre Mog bagiye 350 foijjonto Arkanor zobinottú manúic háñza félaiye, hínte hodún manúic mari félaiye, Goda Haliyar party anot mariyó, hodún fuain 60 zon foijjonto manúic mari félaiye, buri hoór guli mariyóre, híntalla aró hodún mari félaiye mor báiyain ól, tara mane ki tarare gosá diyé de fuain ókkol, ítarare military maribar agotí añára mari félai hoi, tara mari no félaibo no báiyain ól. Mor báiyain ól, ehón mane ki onoráre añí Arkanot mare onoráre hoi deháilam añí, Arkanor halot beci osubida, beci osubida hoi deháilam, onoráttu kiyal táibo. Arkanot mare boro lorai óibar asé, hoiyí ne no hoi onoráre? Hoilam. Arkanot mare iín zindala Rohingyare foilla genocide goríbar agote 2010 lóti plan ókkol goijjé de same to same. Bormar Min Aung Hlaing e plan ibá goijjé, plan ibá mare kamiyabi óiye. Moge tar din abar e plan ibát mare, ítalla Moge muka ibát mare, tara basi fare fán Rohingyare estemal goijjé de. Yíanolla Rohingya edún mosjide ho házar Rohingya mari félaiye, añára onará hoi fari né? Añára onará ziín niki dekír íin be daháiddi, ziín tará lukai raikké, body ókkol, íin to tará no dahá. Eé? Onoráre íin beggún añí detail hísabe incállah onoráre hodún manúic moijjé de, añárar Rohingya hodún mari félaiye de Mog bagiye. Mog bagiye hodún maijjé de, hodún Rohingyare fúra félaiye de, hodún Rohingyare gólai laikké de, gólai ki gorér? Asé né ígin? Añára honikka hoi no fari. Kiyólla tará to hóbor aitó no de bar mikká. Aijja Thoi Min Aung-or ekkán post foriddi tarár midiyar mare. 5 lakor uore tarár subscriber asé, íbar mare lak lak million maincé saá. Ite Thoi Min Aung-e open, ekkubare open iyan elan goijjé de. Ankorib Maungdaw Butidongore ankorib kobza goríyum añára. Ki hoiyé de? Maungdaw Butidong ankorib border foijjonto, Bangladecor címa foijjonto ankorib añára kobza goríyum, iyan elan gorí diyé hone? Thoi Min Aung-e. Te buzá zadde no ni, ítara fura takot loiyére fight ibá kéladde, tarár takot estemal no gorí Rohingyar takot estemal gorá bad de. Aró arekkán postot mari likédde, zedún bar mikká tarár Mog ókkol asé, beggúnore dawot der tará. Aiyó, tuáñra milo, tarátti dec lager, ítalla tará beggúne jane male modot gorér. Añára Rohingya seref WhatsApp-ot mare lager de añáratti dec. Real no lager, hakikot no lager añáratti dec. Añáratti zodi ge zodi dec laito, añára yó tarár nani haz goittám. Ó bái enol. Hé? Toi ehón Thoi Min Aung-e hotá iyan elan gorí diyé, buzá zar kúla. Ehón zedún niki ehón Arkanor zobinor mare mamala ókkolor Rohingyar gór yó zolai der, Mogor gór yó zolai der. Duni mikká songsomu. Zibá genocide goijjé military loi Mog loi mili, íba mare seref tappata Rohingyar gór zolai de. Ziínot mare tarár mane ki koum ókkolore, índala jongoli ókkolore aniyóre zaga diyé añárar zobinot mare. Mane, toi ehón duni mikkátti gór zoler, onoráre aijjar ekkán añí report hoi, ar ezen ziyán niki cúrut hoiyún hoiyí, Maing Háli hoódde zibá ful asé, ibáre báñgi félaiye Sidda farar ekkán aguti, toi Mongni fara hoódde zaga iyán, Nurul Manane farar nam ekkán asé, añí hoi no zanileyó, teçá mikká nam igín, Nurulla fara, e fara igínot mare Mog bagi ókkol, Mog ókkol, pablik ókkol, gura bura, beggúne góror sai samana zedún loi faijjé, edúgún loi toónottí tai hoçé zargói, Mongni farar íkka zargói. Zila fara hoódde zaga íkka zargói, mor bái enol. Aró mane ki, Mongdor eçé Mog tokriban 300 400 foijjonto óibo, family só, bul loi, gari loiyóre move ói zargói tará, Kiladong asé dé híkka. Hácurata Kiladong zaga igínor íkka Mog bagi, Mog bagi ókkole, Mog ókkolor family ókkolore loi zargói, toónor íntiti tai. Sidda farar íkka loi zargói, Hácuratar íkka, Kiladongor íkka. Mor bái enol, Maungdaw Butidongor hálot. Ehón military, godai 2 dinor agote hoide military foóñsar, Bormar Miyalange, dóka háiya eçé asé din Mog military. Yíanolla buriyóre ehón tinnán navy, boro boro tinnán navy fura hátiyar loiyóre ehón foóñsce. Hoçé? Arkanot, Maungdot. 500 edde 600 foijjonto, yáto 400 edde 500 foijjonto fura sainik asé ship iginot, warship riya. Yar forottí mor bái enol, aró mane ki military ehón filhal aijja tokriban 700 800 Borma military ehón foóñsce, drone or hóbor. Ítara honó Butidongot mare honó lami no fare. Ítara Mongdor lame híntitite gari loiyóre kale loi aiyé de. Ehón military ehón sare mikká toiyari loiyóre. Ó mor Rohingya ól, onora basi táiba, onora ta zake no moriba, zindala Mog ókkol córi zargói. Janor bodola mare mal zagói, osubida nai. Duniya mossus no arar, zeddúr bora fari eddúr gorí indallar waste. Jan táile jahan, onora fottí zone safe táko fán, safe zagat mare zaiba goi, yián hoito mone hor Mog ókkol córi zargói. Map ibát mare, plan ibát mare, zindala niki Rohingyare genocide goijje, híndala plan loiye de Min Aung Hlaing e plan ibát. Yallai Rohingyare cumar goron no diye, yián mare tar faida. Rohingyar faida no, lekin Rohingyar ekkán faida óibo de ugan. Rohingyar maa boin ókkolor maze de yiánor bodola loiyóre cóhid ói faribo, yián ekkán faida óibo de, ar honó faida no óibo. Ar kessú begairot ókkol, mor bái enol, ar kessú dalal ókkol, agent ókkol, ehón jasusi gorer drone or bútore. Rohingyar military hozon asé de, haro haro fua asé de, hon hon farar, boc hoddúr, bafor nam ki, en beggún detail de de hodún Rohingyar dalal ókkole. Mor báinol gom gorí amol goijjó. Ehón Arkanor hálot, Mog fara félar zoldi zoldi. Héndilla thonor inti nili, buthot, garit bóri bóri yóre Mog ókkol, zeddúr tuli faijjé saman, eddúr tuillé. Aziya de Ali Haliyar bútore zobordos lorai óibo mor báinol. Onora zikor kengori maredde hóbor zas loiyóre, ítarattú Butidongot zai maran no foribó. Yián kéyal rakíba, hókumot loi hoçé songothon loiyóre. Bangladec zai maran no foribó, ítara ziyón mare bogoraibo, zendilla niki Israele, Israelor inti títai, ókkore Gazat mare marer. Edin na dekó onora, e sorkarotte asé de takot gín. Onnin, Pakistanot mare Iranottú 2000 kilomitar foijjonto attack goijjé de onora báfi so, eçé zai maran no fore. Yá yó same to same, military asé de zagat, hoçé hoçé nicana goríbo de, eçé Rohingyar gór no saibo, Rohingyar fara no saibo. Serif ducmonore target goríbo de. Yíanolla mor báinol, agotte nize sef óibilla kucíc goríba, jan basan foroz. Jan basan foroz, duni mikká muckilat, añárattú. Mogor intiyo muckil, military intiyo muckil. Te ítalla onorare yián hoito mone hoór. Arekkán hóbor, kemor hóbor. RSO-r fuainde zobordosti gorí fuain ókkol zehón dóitto aiccé, hokkán farat mare, hokkán kemot. Faijjatiya nili e diyano kúcir hóbor yián ekkán. Yiánot mane beggúnore salute, beggúnore salam, Allah pakor salamot, sokina, borkot nazil ók tuáñrar uore. Baki kemot mare asó de tuáñra yó ki ói zagói, morot to boni zagói. Híjara no boniyo, mailli no boniyo, so. Ítarar harkot so. Ókkuare nille de, nille de ibát mare. Aziya endilla protest goijjé, lora lora maijjé de, bála gorí dulai goijjé, fulic foijjonto de dai. Toi fúnor onora, zine fuain dóitto aiccé, ehón zedún kemot mare dóri bille tara plan loiye, manúic ehón hóñc ói giyé goi, ehón hosóri hone gorédde, zulum hone gorédde, crime hone goré badde, beggún hoi fari giyé duniyaiye. Tuáñra ehón tuwai tuwai maro, cúni cúni maro, basi basi, lorai lorai maro, tuáñra ninili diyo bidiyaindóre nilai do. Ehón kem ekkanotte hóbor aiyé de, endilla gorí dulai goijjé de. Mor báinol lajawab, onorare video dusra part ot mare onorare show gorí fari dóile show gorí, yían guideline or hélaf óibo de hísabe video show gorí no fare de. Zobordos dulai goijjé. Ar kuccu Rohingya ókkole kemot mare, héndilla protest gorer, RSO ye kidnapping gorer de fuain ókkolore. Mor báinol total hóbor óiye de aziya dur iba lamba ói zargói de hísabe, dur mare céc gorer ARSA-r kuccu fuain. Goda háliya uggúa fight óiye de ibát mare ARSA-r fuain de. Takriban Mog tin zon no fañs zon foijjonto jahannamot fosaiye. Dui tin zon foijjonto gáyel óiye, ARSA-r fua yó duwá de tinnúa fua gáyel óiye mor báinol. Íba bade areggúa Butidongor side ot mare areggúa mamela óiye. ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre. ARSA yó apuna zagat mare borabor nicana gorer, borabor bodola lor. Mor báinol, ehónor woktot mare koumottú ziín niki mozlum asé, Mog ókkole zendilla héstan lor, huñó safe or, héndilla tuáñra yó en safe zagat mare zogói, ziyánot mare mor báinol tara tara larai gorok goi, zeén goribo gorok goi. Añárar bura ma ókkol asé, boin ókkol asé, masum masum bacca ókkol asé, iín duk no fafan. Kale sorkar loiyóre, songothon loi baijjé duwa, Mog bagi loi baijjé duwa, Mogor bútore zedún party asé, partyr bútore kuccu kuccu party opposite óileyo ódode Mogor silomu borabor. Ítalla mor báinol, añí hóbor eddur mare céc gorir, baki part or incállah intezar goriba. Time faiyé dóile añí gunagar Allah dua goriba. Allah taala hususan Arkanor zobinot mare ze halot soler, halotor Allah pake normal gori dok. Amin. Zedukkún cóhid ói giyé goi bekosur Allah pake beggúnore cóhidir doroja ata gorok, tarar family re sobor ata gorok. Amin. Ar kemor bútore zedún nojowan ókkole ehón harkot gora cúru goijjé, Allah taala fottí kemot mare endilla harkot gori faribilla kuwot ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.